Manong Nemi. Umayat ken ka asumangbay, awit ko daliday ken trumpingay. Pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagit na alas wenno na pintas. Intarik naen da saem ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayen, awisan da kayo at umngeg ka nagsulat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan, amang ted ulidan ken liliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Berbag orasyo amin asangapada papagaya. Ireredo ko daw ay ito mga rudin nga sumangbay iti programa Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagayam yun, ni Manong yun Nemi Ruiz. Manibod ito Nemers Studio. Dito barangay 31 Talingaan, si Chulubot West, Lawag City. Kadwa tayo siyempre, ti membro, ti pamilya tayo. Ni Mami, my one and only Mami Merlin Pascual Ruiz, kasama tayo ni Nemi Ruiz Jr. Kasi na ko nagpabagayam, at ito ipagayam yun, ni Manong yun, Nemi Ruiz, iti programa tayo. Dear Manong Nemi. Sabi ko mapapagayam, ta at na kay maniti sibay, iti cellphone nyo, live tayo at Facebook, papagayam. Iti fan page, tinumutibiyang na Dear Manong Nemi. Kada kayo nagbuibuya, mabalin yun na i-share nga tapos. Tapos sige naman, nga nagiti kakayam nyo, kat mangigdan, mabuyadan dito yung programa tayo. Iti dito nga bigat papagayam iti Miyerkules, September 20, Miyerkules, taon 2017. Padaanan babagayam ti surat ngentay padayawan nga ibasa. Kahit kwalipikado rin na surat nga mapili ng best letter of the week. Hindi kalman, intay imbasa ti surat pagkasalita ni pagayam tayo nga Lisa. Iti tubo iti Claveria. Kan agdam trabaho ng agdama sa Jai Singapore. Babayan ti panang isurat, panang ipatulod ni Bong de la Cruz. Iti barangay Baay, Batak City. Kahit as of now, ti nagunod ti pagkasalitaan ni pagayam tinga Lisa ket 11,778 views. Ket ikumparar tayo iti Lunes ket nangat-ngato yata muna di kalman. Kaya data numanumat iti views pagibasaran na kiti Board of Judges 40% para kadakwada. Kaduan iti viewers 60% kapagayam. So nga dagiti agsurat ken dagiti sa akin pagkasalitahan, mabalin nyo i-share, kabayatan iti 24 hours. Mani po dita, and tayo pa nagprograma, ken aging katikas tumit lang oras into me. Sagbay nga rin ito pag-ahayam ti surat, ngayon tayo padayawon kay Basa. Hindi man kablawan, dagiti ag-birthday, tangal daw, ken kanagiti masangwanan nga daw. Kadagay aming nag-birthday tangal daw, September 20. Happy birthday.
An advance happy birthday kadagdag birthday iti masagwanan nga daw. May naganan kay man munusaan kablaw nagapukata kami ditoy Nemar's Studio ini programa tayo Dear Manong Nemi. Kablawan tayo ti happy birthday tanggal daw ni Mr. Hilpruso Pulido di Bayaw dita Manila. Manong Hil, happy birthday. Dito tanggal daw kablaw nagapukata kami kaya nga mangipatpateg ka nanarong nga kablaw nga nagapudya Canada darulan kini Seni Ruiz Ostiano. Yeah? Happy birthday. And kasama ten, belated happy birthday kini Lani de la Cruz, taga ingungot ni Bong de la Cruz di Baay Batak City, Idi Kalman. Belated happy birthday ken ka. Yeah? Kan kasama ten, belated happy birthday kini Glorita Ramos idi Matlakalman iti Medina Tingras Ilocos Norte, nagapo kini Agnes iti Malaysia. An advance happy birthday kini John Ray, tay kakaisunang anak ni Nelda Saludes. Yan. So nga dagito aming birthday ken kadagiti masangwanan nga daw happy birthday John Ray into no September 24. Kadagiti aming birthday happy birthday kada kayo. Sagutan da kay mga rod iti may isa nga napintas nga birthday song para kada kay amin. Sana ang awiting ito ay pakinggan sa puso at mula at sa'yo'y inigaan upang bigyan daan ang iyong kaarawan na sa araw na ito ipinagdiriwang. Happy birthday. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy birthday to you. Nawa'y pagpalain ka ng buong may kapal. Ang lahat ng katangian, palibot kagandahan at kabaitan. Kami bumabati bukal sa kalooban, di ka malimot magpakailan pa. Happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy birthday to you. Nawa'y pagpalain ka ng buong may kapal. Happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy birthday to you. Nawa'y pagpalain ka ng buong may kapal. Happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na
Mabagayan natin ko may sang birthday song and sagot insagot kadagiti yak birthday tangal daw kan kadagiti na sanguan ng ganda. Sagbay ti makasaritaan ngan tayo parehaw ni basa iti da ito yung malam. Ito da ito yung bigat iti Miyerkules pabagayam September 20. Di makasaritaan ni bagayam tinga Nelson Antalan. Iti tubo isuna iti Pinili Ilocos Norte. Agdamang nanaed ijay Hawaii pabagayam. Babayan di pa nagisulat ni Madam Leonor Reyes Melchor. Iti ba Batangas City. Padaran yung mapagayam. Yung sagbedeta, siyempre, tegyaman kadagiti na at unay nga magtaratarabay iti programa tayo papagayam. Kablawan man ni Nelda Saludes dito Paris. And of course, advance happy birthday kay ni John Ray. That ay kaingungot na. Ay, kaingungot na? Sorry kaingungot na nga anak. Yung kakaisunang anak na ni John Ray. Birthday ito na September 24. And of course, kablawan na kami ni Apo na. Treasure Apo nga ni Jaira. Kasama tayo ginitatang ni Nelda. Itatang na ni Rodrigo Salvante dita Pinili. Kaya nagiti kakamsat na ni Lilia kasama tayo ni Perdita. Kaya kadagiti kalugaran na dita Pinili Ilocos Norte kapag kabla ni Nelda Saludes. And of course, ni Florendo Barit. Thank you. And happy listening. Kasama tayo ni Leila Litz dita Toronto, Canada. Ni Jimlet Simeon, ni Lovelyn Pilas Abawag iti Hawaii. Ni Rizal Abukay dita California. Kablawan na kano ni Agnes Salmasan Yala dita San Julian, Bago, Ilocos Norte. Ni Rizal Abukay dita California. Da Jonaline ni Arthur Pascual. Happy listening ka na kayo. Arthur ken Jonaline Pascual. And of course, siyempre ni compadre Rogelio Boy Baldonado. So da kini Delia. Thank you and happy viewing. The Bayaw Roland kani kabagis ni Ostiano dita Canada data Julian kani Nana Tinang Ostiano ni Abirat Arnel kani Ipag Christine Laguardia dita Australia. Happy listening and thank you. Happy viewing. Di paring Ed Lasiste kumabkablaw ka rin taga barangay sa Isma Caray, Ilocos Norte. Na naroon na kadagiti barangay opisyalis ni Kapitan Daniel, ni Nestor Tiborcio, ni Hawaii, samantan ka ni Manolito Noli Lagua. Tumabkablaaw, kadate asawa na, and kasamantan tay ni Boy Marcos, agraman ni Daddy's Girl, ni Marlene. The Mr. and Mrs. Eddie Domingo, samantan ka ni Anne Murray, thank you Anne Murray. And kumabkablaw ni Anne Murray dita Kabulalaan, Bacarel, Ilocos Norte, kabulawan na ni Nanang Maming, agram kada Lindy, kaya nagiging kakadura. Ni Vic Ramos, ni compadre Vic Ramos. Adre Vic, musta dita Chicago, happy viewing. Ni Sushi Agascolay, stamatan ka ni Marlene Nagon, kaya nagiging kakabsat da. Hi, kumusta kaya amin? Ni Darujer ken ni Helen Akdal dita Canada. Sama tende kiti Akdal Angels, da Rogeline, Irene, Rachel ken ni Michelle. Ni Lisa Labasan. Kumustaan na ni Esmenia Labasan dita kan lagi Paway. Da Rogelio ken ni Tessie Makoko. Sama tende kana Dani ken ni Ana Akdal. Da Mary Jane Villa dita Metlang Canada. Samatan ni Cora Duronyo, kumabkablaw ka rin sa taga Barcelona, Solusona, Ilocos Norte. Ni Reni, kani Joseph Ramones, kumusta ka Reni? Ken Joseph Ramones. The Ron, kani Mila Nelson, dito Oregon, USA. Nagramamantan ka da Ignacio, kani Neri Albior. Kang kanawin nga buya ni paring Ignacio. Dahil kay humot ni Neri Albior. Stamatan kini Juanito, kini Revelin Butay. Da Leandro, ni paring Leandro, kini Perlita Sagario.
Agrama maten kada kita naganak ni Leandro, ni Demetrio, ni Nana Nena. Kente katugangan ni Leandro ni Mrs. Victoria Acedo. Kumusta kayo? Da Marcel kini Emily Castillo. Agrama ganda Mikey kini Emery nga anak din. Ni Ariel Estabilio. Agrama ganda Albert kini Chuna Cachente di California. Ni John Ray and Evelyn Lauricio. Da compadre Canuto. Kani comadre Maring. Agraman kani Nita Fermin. Agrama matangga da Presi Dagyo. Uy, kumusta kay kano dita PPS Bakaray, Luz Norte. Magbakasyon da Presi Dagyo. Kante Baruna ni Sal di Dagyo. Kumusta kay amin dita? Naragsak ng kay parang buy-buya. Kaya parang dagdagay. Kaya nangaroon irugi nga iba sa papagayan. Isurat, di pagkasalitan, ni pagayam nga Nelson Antanan. Iti Hawaii, tubo iti pinili ng Norte. Iti parang isurat, ni pagayam nga Madam Leonor Reyes Melchor. Sagodahin nga iti surat. Dear Manong Naming, may sakmet karagitikan kanayon nga agbuy-buya kanores na dino iti ayan mo Manong Nemi sumursurot ak tapno inak agdengeg karagiti programa. Naawis ak nga rod tapno kahit pumit nga ibura iti pagkasarita anamsek karagiti panubo. Kanam na mahik nga makaibati man iti adal pagsamingan ti biyag kenulidan karagiti padag nga dumngeg kenagbuya. Yamanag unay ti kada ni Madam Leonor Reyes Melchor ti suman iti nangisurat ka ng urnus kanagyaman na kengka kanagkada iti nga programa manunin. Kada tuyak ba't nga ita nga paatibay kan pakibin kan ka. Tapno ita manrugyan. Dito ay pagkasalitaan. Diyak maawatan tiriknak kada di nga kaadakon iti imigrasyon iti Hawaii manunemi. Iti 5 nga tawen nga panagururay ko iti panaka-interview panang-interview da kanya. Tapno maalak ton ti visa. When maalak tumeten dito'y Hawaii ti asawak ken nagiti duwang anak ko ngagnaed sadya Pilipinas. Ngem apay nga ta. Amadandaraga na. Gaya Manong Nemi kat naduktalan da ti sekreto. Naduktalan da nga si asawa ak sakbay nga imayak dito Hawaii. Ada yung pakita ti mangin interview kanyak nga marriage contract. Nga siyak tinakapirma nga lalaki iti data a kontrata. Nga medidamo Manong Nemi naglibakak. Ibagak Manong Nemi na saan nga siyak data nga lalaking saan nga siyak tinagpirma. Aking ka nagtimek manen imangin interview kanyak nga Amerikana ko na. Mr. Antalan, I will ask you one more time. If you still lie, I will deport you in the Philippines right away. Manong Nemi, awanan ti pagpilya. Kapilita nga nagtong-edak, saan ako nga makapaglibak. Kamuta dyak kayat ti may deportar sa dya Pilipinas. Imagine 5 nga tawen nga ipturat, iti iliw ko iti pamilya.
Lima nga tawen nga nagregrigat at iti pa nagtrabaho ayat kulaeng nga da pang sustensyo kuno pa ng pang sustento iti pamilya nga nabati sa diya Pilipinas. Nagsaumanen ti Amerikana nga interview manong nemikit ko na. Meaning to say that you make fraud and you are illegally interred in the United States of America. Manong nemi kaslatla natupakan iti dakkel na bato. Iti kuhan nagsaumanen ti Amerikana nga mga interview kaniya. By the way, Mr. Antalan, it's up to you if you will voluntarily go home in the Philippines. Or I will give you a chance to defend your case. There are immigration lawyers that you can help or that can help you. But you have to cancel the petition of your wife and kids. Good luck, Mr. Antalan. Kinunana manunemi kat nagdardarasan nga timmalikod kanya. Naglaok, tiloksaw, pungtut, numarikriknak manunemi. Nagingga si Mang Petak dito balay, apagiganak dito Hawaii, apagsangpet ko. Insigida tinawagak ti asawa nga dadya Pilipinas. Manunemi. Kaputa makapungtutak. Kaputay nalilaw dak manong nemi. Inalilaw dak kunan. Tati nagtutulagan mi idiag kasar kami kat secret married. Kapong ngarot na nakapetisyon na. Iman niya tinapasama. Si Bongbat nga dagos di asawak kat kunana. Hello, Nelson. Uy, manong nemi. Kinuntinar ko nga dagos ti asawa kuno ni Sanyata ket kinuna. Di ba nagtulagan tayo di? Nga secret married lang ti pa nagkasarta? Tapno dat sansayo kada giti duwangan nakta nga makaumay dito dito Hawaii. Nakigtot manong nemi ni Sanyata. Kaslasan na sigurong namnamahan ti amin ket kinunana. Ay, kuha. Ni Uncle namin. Ni Uncle. Kinunahan na. Ngagsang sanit. Awan ti may sang sauda dyan, Uncle mo nga pastor. Naglawag iti nagtutulagan tayo nga sekreto tayo. May lang di pa nagkasarta. Secret marriage. Tapno dat sansayo kung makaumay dito sa Hawaii. Anya nga rotita? Nadinahin ti papeles ko. Di ba kadagas? Ang mga no, may deportara ko dito Pilipinas. Hawaii ti sa serbi pa tili, mga tawan nga pa nagsakripisyo dito Hawaii. Gabuka na kayo. Nakabimpinas ti tulag. Secret marriage. Di mapay nga naalat immigration ti contract. Marriage contract ha. Apay. Gabawanin din sumbat pa'y lisan niya tama ng baby to next time. Nagupa din ti komunikasyon mi uno ti linya ti cellphone. Saan ko namang mangigpay ti sangit. At siya, iblastar ko ti nagtugaw. Kasano kami nga nakaumayag dito ti Hawaii. Ken kasano mat nga nagamamu nga nagsamat ti dalan mi. Kinisan niyata. Ken kasano nga napasamat. Manong nemi nga inalilaw da. Marriage contract ko na. Dem somewhere. (1986) idi tada ti petisyon ko nga umay dito Hawaii manon nemi. Kaduwag ti duwa pay nga kaabsat ko agtawan nagpailayang idi ti 24. Buwan manong nemi. Adamatan bunga mi kanisan yata. Duwa babae, yung kasanguhanan, nga nakasangkat kami, manong nemi, uno napasangkat minat ang petisyon. Kaya kung nakaroden, ada sekreto ng Jack
maibagbaga kadagitiya, nagad na kanya. Agtatrabaho idi sa Manila, dito nga namuha, ti may isa nga nalapsat nga dayag, na magpitik ti pusok, pabayan ti panangyam amo kanya ti kabagyat. Yeso na ito'y marunemi ni Sanyata. Inarem ko ni Sanyata, gabog karod tay patpateg ko. Agaga, sinong batang na. Kat kastaunay tiragsak ko, idaklunin na ti panagayat. Kaya di may sangal daw, manong nemi, nagtulag kami kay ni Sanyata. When, katitan nga na masamak manong nemi. Digitisan nga pakpakadaan, nga pagtengkan pasama. Di may sa malayam nga panagsundok, panagsukod ko, iti girlfriend ko, iti pagubraan na nagtulagan ng amin, ngay tulod ko isuna sa Nueva Ecija, nga lugar na. Tunggal nga min weekend, manong nemi, kat agawid ni Sanyata, di jay lugar na, kasta akmet kuma, agawid akmet sa pinili, tunggal Biyernes. Kaya may di agundaway, napasama ka, di mi pulos ninamnama, pasama ka na kami, kinisan niya. Kaya di ngamin makadanon kami, manong nemi, ti Cabanatuan City, kapilitan, nganapan kami, iti balay, iti ikit na, taawan, iti pagluganan, mi pa'y nga umaway, iti lugar na. Kahit dito'y manong nemi. Dito'y, nga napasamak matin. Ito muna o gundaway, manong nemi, apa nagkaidami. Nagkaida kami, manong nemi, kinisunyan yata. May sa kwarto. Dito'y kami, nga nagpapas, anang nanam, iti makunangadiro ni Ayat, manong nemi. Insagot ni Sanyata, ti abi namin na. Kaya inawat kumatnit ang sagot. Agasumat tinak panangisagot kadagiti na irut, nga arakop ko kengkuan. Dagiti na barang agi, iti na dumaduma pa sa tibagina. Dinigos ko manong nemi kadagiti agkakabara na agi, kinapus ko. Dito'y met manong nemi, nga namuli na karikan sa pata. Ing karikan sa niyata, nga sangkong to kabaybayan. Uran niya ti mapasama. Nagkarimet manong nemi nga sisyak kat siyak tulaeng ti lalaki di biyag na. Damo nga ayat. Iso ti damo nga babae manong nemi ti biyag ko. Nagasunat iti parang ibagana nga siyak kat sisyak tulaeng ti lalaki ti biyag na. Kabigatan na, manong nemi, nagsasawang kami nga nagbigat, kada antina, ikit na nga inyanan ni, awan ti arimek-mek. Naging ga, binurak, ti ikit na, ti ulimek ako na. Ay, Sanyata, Nelson, masapul nga, agsasarita taytan, kabayatan nga mga tayo. Awan ton tinapin sa bundawan tayo. Lasapoy tayo nga napangko kinasarita ni Angkelyo nga Dani nga pastor. Madamdama basit adan to ni Suni dito. Masapol nga agkasar kayo. Kasangwanan nga agsubli kayo sa Manila. Ha? Saan ka mamati anak kong awat tinapasamak ka na kayo ang nagpatnan. Diyak na kauni nga dagos manong nemi. Kasmay sa nga napod mo, uwan ko na. Abay ka din nga saan. Ngayon pagpakamok manong nemi, nga nakapetisyon na. Yung pagpakamok, nang naruna iti pastor nga angkel, ni Sanyata manong nemi nga masapol nga secret marrying. Inamalpasan, manong nemi, na managkasarmi,
nga ma-check nga may isang secret married manong name. Ada daman ang tinagsak ko. Iti na pamasangpet ko, ti petisyon ko, iti ababa nga pandao manong name, makapanakon sa Jaway. Uhen kaduhak, ti duha kabsat ko. Iti likodan, nga ibatik ni Sanyata nga na nagpitpitik iti saklot na. Masikugan ni Suna. Iti na inumit lang nga taon 1986 manong nemi 1986. Ti mayam kami nga talo nga kakabsat nga imayon dito Hawaii. Imbatik ni Sanyata agraman ti sikug na kiting karik nga agsubliak to. Tapno padasen kanaramidan mo yun agkalanglang kadigitiya. No nasamit ka nananam nga diyo ni Aya. At nos kasanulayang numaalak ton ti green card ko alayak tumatinida dito yung Hawaii. Ado manong name nga rigat tinagpasarak dito yung Hawaii. Ididamo. At ay doon makalawas ko, idadda na strike ko nga trabaho. Pinag-commander na tulitag ko, ito day nga bigat. Nakalagsakak nga ron, nga mapanan nagtrabaho. Buhay manong name. Tanagbalin inspirasyon ko ni Sanyata, kaya agbalin itong anak ni. Buhay. Tapos isa ganak, tinaran niya ka masakbayan, di kita agbalin nga bunga. Ti ayon ayat mi kini Sanyata. Ti makadakes manong name. Damo nga trabaho, po. Nagrigat. Agasam manong nemi agisako ak kadagiti bagas. Sakon tumagkaten di kita nga bagas nga bunagan nga mapanipunpun. Nagrigat kasalasan ko pa napadpadasan di gito sa pinili manong nemi. Do pa nagbagbagkatak met idi ti bagas nga saan nga sakasako no sa kaman. Agasam manong nemi agisako ak sakto bunagan di kita nga nakasako nga bagas ket masapol nga duwa gasot nga sako nga bagas. Iti mabunag ko. Iti may isang aldaw nga ba nagtrabaho. Oh, nabigla ak manong nemi. Nga gamo iti dayta nga saan ko manusan nga rigat nagsapulak iti sa baling nga trabaho. Nakastrekak manong name nga janitor iti may sa nga hotel. Kat kalbasan tinim nga bulan na panagtrabaho kas may sa nga janitor. Naipromotak manong name naipromotak kas may sa nga supervisor. Nagsibod nga ron talaga geta awan ti mangyagda kanyak na reklamo. Buwan. Nagkutiak ken talaga ngay naramid ko ti pamuspusan tapno alisto ak amay promote. Jadi may promote ako manong nemi kanadan tsansak nagbakasyon. Pinaramid ko nga raw din tinagbakasyon. Gabutan na. Mailiwak launayin kanisan yata kanda kita napapatag itibiyag ko nga nabati di Pilipinas. Nagbakasyon ak nga ron manong nemi. Pamagayam sakbay na tayo tultuloy nga ibasa tuntunin na ito ipakasalita ni pagayam nga Nelson Antalan tubo iti pinili ka agdamay ta nga sa jay Hawaii pamagayam. Dahil acknowledged nagiti dayat unay nga agdamang agbuy-buya ito nga gundaway iti programa tayo nga Dear Manong Nemi. Thank you and happy viewing kini Crisanta Domingo Andres Balikuko, ni Mary Jane Aguinaldo, kastamatan kini Mary Jean Galan sa Agunoy, dita Maui, Hawaii, ni Mayorico Ismael Pita Sandy Sr., dita California, ni Christopher Cabel, ni Andrelyn Sacro, ni Jai Waipaho, agbuy-buya ka na tayo. Happy viewing ni Jinky Estomin Yadaw. Kabkablawan na kano ni husband na o nasawa na nga ni Ray Yadaw. Dita Sinay Tilocosor. Ni LB Alcon Viernes Aloha.
from Hawaii ko na. Ni Tess Fernandez sa Hagon, Samantha Nicole Gomez, ni WJ Yamamoto, kablaw na, ni Yubus na kano, Emerson Dawag, kasama din ka ni Martel, Ruben Joe Jr., iti Hilton, Waikiki. Happy viewing ka ni Mary Ann Yang, iti Taiwan, Mila Padua Pascual, happy birthday ka ni Mili Ann Pascual, kaanakak ko na nagtoy. Happy birthday to Feli Ann Pascual, kaanakan ni Mila Padua Pascual. Lili Asuncion Noble, happy viewing. Lita Agas sa Makatangdang, yung kasamatin ka na Ailey J. Parak, di Hong Kong. Ni Mariel Dewayne, kasamatin ka ni Virgie Maranan Umawid. Happy birthday ka ni Kube Pamagtingan, iti Batak City. Linda Abay, iti Hong Kong, happy viewing. Ni Mildred Barcelona, kapkablahon na kanodag Roger, Ibelia, Cory, kasamatin ka ni Ariel, Rafael, Maris, ken agraman ka ni Ruel, agraman ka na ito kanong anak na ni Kale Cardenas. Kana kablawat na pa'y ni Rosemary Sobeliano Ramos, ni Eden Carmen Valdez, iti California, ni Bing Bilango, iti Canada, ni Whitel Coco Soblatin, iti Las Vegas, Rene Lagura, kablawan na kano ni Abirat na Maricel Mendez, nga agbuy-buya sa Jay Hawaii. Nagrama man tayo mapagayam ni Elizabeth Balikaw. Happy birthday ka ni Erika May. Happy viewing ka ni B. Dagdagan. Kablawan na kano ni Mare Jonalyn Keha. Dita Doripes. Bakaray Lucas Norte. Kaya dita dumunto pa ipapagayam ka tayo iyak nga nalis, madam naman. Pasensya kayo. Ito'y boses tayo at madi-madi. Hindi nga rin din ituloy nga ibasa na ito'y surat. Di pagkasaritaan, papagayam. Di pagayam tayo nga Nelson Antalan. Kan iti panangisurat ni Leonor Reyes Melchor. Nagbakasyon at naroon manong nemi, kat siyempre, nepepan, tikiliw ko, kenisan niya. Well, talong alawas, nagbakasyon at, uri dandari iti aganak, ti asawa, kan nagkalanglang kami manen iti diro, ti ayan-ayat mi manong nemi. Well, garik kagwana kalpasan, ti limang atawan, maalak to idan, nga agiina, iti Hawaii, naging ka nagsubliak manen manong nemi. Gamot at nakdakkel ti sustento, nga ipawit ko para ti asawa, kanagitag balintungan nakni. Hingkadeng ko tag-apply, ti magkuna nga part-time job. Nakastreka kas maysa nga supervisor, iti maysa nga dakkel nga hotel. I-supervise ko, dagiti janitor, kuhen. Nga nagrugyak, nga nagtrabaho, manipod. Mangrugyak, nagtrabaho, manipod alas 5, iti malay maging ganat alas 9, medyo tirabi. Kaduan ka nagiti janitor, ngayagam ko kat part-time job damit. No daduma manom nemi, kat malado na nga sumangpad. Tangim, okay lang, awat ti reklamo. Kalabasan ti talo nga tawen, nagawid akmanen dito Pilipinas. Uwen, agtawan idin ti bunga mi, kinisanyata, iti talo. Kas gagangay, nagkalanglangan mi manen, tiragsak, siyempre. Aging nga nagbunga manen, ti nayat mi kinisanyata, duwan ton ti anak mi.
Nasabong na adadangi kahit ko trabaho. Nagsubliak man ni Hawaii mo dito Hawaii manon name sira nagsa. Nagserbing inspirasyon ko dagiti duang anak ko graman kini sanyata. Kalpasan ti 5 nga tawen ikadeng ko nga pil-apat ti US citizenship ko. Ngayon kastoy magten tinapasamak manon name. Naduktalan da nga si asawa sakbay nga nimtengek dito Hawaii ket jak kayat ti may deportar. Sana na bali nga jak maala ko na. Dagiti ang kiinak dito Hawaii basta tinaskin ka nagtalin na edak ditoy. Binagbagaan na ti imigrasyon ngagsubliak kalpasan ti dua alawas. Una binagaan na. Ngayon talo alawas matlayan awon pa iti tawag na kanya. Magrugi na madanagan na nagpa-advise ak nga ron iti maysa nga abogado. Insingasing ti abogado manong naming nga mga asawa ak kano dito Hawaii. Tardo sa anak nga may deportar. Yung nagilang-ilang. Diyak kaya ti magkasawa dito Hawaii. Nagsipod ta da sekreto ng pamilya iti Pilipinas. Yaman yan manong naming. Tay kunadan, doan yaman tinaikari ang mapasamak mayat tayo man saan kat mapasamak la mapasamak. Napalabas ti 4 nga bulan at nakabarbaro akatrabahuak iso na ito ni William Martinez. Kumis-isa man karon manong nemi nagsipod ta kanagnagan na ti maysa nga nalatak nga artista dita Pilipinas. Ididamo ket saan ko kadutdutan ni William. Nagsipod na ta sa balik Polina, may sa iso ng Portuguese, Mexican. Gamiti masansan nga panagsarasarita mi, nagbalinan nga nasinged, nagpagayam kami. Pero iti may sangal daw, anong name inawis na ni William, mapagkap ka naman birthday sa jay Alamunla, tama, Alamuana Park. Lugar metlaing dito Hawaii manong name, uno dito Hawaii. Agdebu ka no, ti kasinsin na, kadapama nga nakagteng kami manong nemi, iti Alamuana Park. Inuharas ko ti panagkita. Wow, manong nemi. Kasla dito yan, ti kasla nagbalbaliwan, manong nemi titurong ti biyag ko. Kaya nagbalbaliwan pa eh. Iti sa bali naman nga serye iti biyag ko. Nagamamu kami manong nemi iti agdebo nga kasinsin ni William. Ngayon so dito ni Maria Venus. Wow. Nuglapsat manong nemi. Kasla nasagid alakinag na prusan manen tuy barukong ko ken ti puso. Ini ba nagdinakulap mi kini Venus? Oo. Adaman bara nga nagkarayam si bubukay labagik. Anang magpitik ti pusok. Nakasano nga min manong nemi ka nakalaplapsat ni Maria Venus iti tawon ng 18. May san nga nananay nga balasan. Makapimpintas. Makaalino ti pambagina. Sino ka di aya? Ti lalaki. Uno kapututan ni Adan nga saan nga maguyugoy ti kinapintas. Ti may nga dayag kakasken ko anan. Ketunggal mayangin ti panguluten na buok na kasla madoy yamet ti pusok. Iti tawin ko idi nga 29. Kaslag subsubli at manin ti kinagtutubo. Nagrayo ak karon kani Maria Venus manong nemi. Aking nga inaklod na ti panagayat ko. Aking nga nga nakunak manong nemi nga natong palkon ti harapap ko. Tapno sa anak nga may deportar na dya Pilipinas. Asawaet ko ni Maria Venus. Tapno di kastakit na anahin ti panagbaling ko nga US citizen. Edi masansan manong nemi nga panagkuyuk-kuyuk mi kaniya Maria Venus. Dito yung napasama.
Dito nga napasamak, tisang kumapalang rumping nga mapasamak ako na naman ng nemi. Amo maten dito yung Amerika, wano dito yung Hawaii. Alis doon na dito nga bata. Nakalipat kami. Masan sa nidin, marong nemi papas kami ni Maria Venus itiragsak. Aging ka nga nagbunga, dito nga pa nakalipat mi. Napalabas tupat nga bulan, malasin ni Techan ni Maria Venus, di mga dakas. Namuan na manong naming aromatic layang isuna nga stepping stone ko. Tapno, makaalak lang ti visa, nagpernamente iti Hawaii. Nagsangsangit, idi manong nami ni Maria Venus, idi maamuan na ti amin. Kaya di maamuan, di kinanakil na kastaunay ti pungtod na kanya. Ngamin lawlawag ko ti amin kanakwada. Imaghaking patpatek ko na ni Maria Venus. Agraman ti agbalintong anak. Ininot nga nawatan na matlahing digdirakel ni Maria Venus manong nini. Tas tamat nga nawatan na ni Maria. Injayak nga ron ti panang kasar ko, wano panang ikasar ko kayang kuwana. Iti ababa nga panaw manong nini. Nagkalaysa kami. Kalbasan ti sumagmano nga bulan, ni pasngayan ti bungay tayan na at mika ni Maria Venus. May sana lumpong maladaga, babae manong din. Naglabas pa ti sumagmano nga bulan, nalukatan man rin ti kasok. Binilindak ti abogado, may tugot ko ti asawa, ken ti anak mi. Kada kita nga gundaway manong nimi, napalalo man rin ti kebak-kebak. Ag nervyusak, uwan. Ag nervyusak, nga nang ipalawlaw iti panagkita iti korte. Iti unek ti korte. Kanya nga minenti kastoy manong nemi. Kaya't mulang tagtalinaed, iti Amerika, iti Hawaii, kat mangaramid ka ti amin na pamuspusan, tapos mapasamak ti amin. Naging gaman ng nemi, kinalabay na ni Maria Venus, pinatidkar na tirik na, masanak na madanagan. Manandama basit, marong nemi, sumunga din ti bang interview kanyak. Binasa na ti papel ng ikem na, diri ko na, iti natbaga timek. You make fraud by illegally entering to America as a single man. In fact, you are married. You lie to the government of America. Uy, manong nemi. Orekla, aglanglangat. Nagkalindoson at man manong nemi tilangat. Kasla kayat kun di maarinuknok, iti na itagundaway. Pinirmaan ti judge ti papeles, kat nagdadara sa nga rimuar iti korte. Sinurot met ti abogado ti judge, iti na itagundaway, kasla na ilang saat, pinagtugawak. Kinalabay nakmanin ni Maria Venus, pinikpik na ti abag. Pinatibkan naman ti paginakan ko. Nasana ka madarakan? Kansanak basta mapukahon tinamnama. Simrek ti abogado, nagdiretso itayan ko, nagtutugaw, kinalabay na, kasla nag-anan tiriknak, irikuan ko na. Mr. Nelson Antalan, the judge forgave you. Congratulations once again, Mr. Antalan. We won the case. Huh? We'll close this case or we will close this case and for the future, if you will still need my services, don't hesitate to call me. Naarakop ko manong nemi ni Maria Venus itinalaos nga ragsak ko. Anagriknak ni Maria Venus kanti anak mi manong nemi
tinang pangabak iti kaso. Nagawid kami, nga sirragsak, ket gaboy today ito'y manumnemi, adadhan nga nagbalina anagaget, doble kayod, tinaramid ko, ama nagtrabaho. Ngamin manumnemi, siyempre sang kumat nga baybayaan na suportaran ti pamilya sadya Pilipinas, na sanyata kandigitan na. Narik na kong dirigat ti duwa nga pamilya manumnemi. Pamilya kiti Pilipinas, kanditalungan nakmi nga nabati sa jay, sada pamilya dito ay Hawaii, may samat ti bunga mi kani Maria Venus. So nga pinagbalin ko pa yan nga aldaw ti rabi. Impasnek ko ti nagtrabaho. Impasnek ko ti nagtrabaho manong nemi nagrigat gayam ti duwa ti pamilya na nasuportaran. Masapul manong nemi na mapagraduar ko di ti talong anak ko nga nabati di Pilipinas. Masapul nga may kakmet tinaran niya kamasakbayan ti anak mi kini Maria Venus. Naglabas pa niya sa pagbandong atoen. Duwan nga babae ti anak mi kini Maria. Nagtultuloy madlata manong nemi ti panagtrabaho. Nga madalat na di kiti gondaway. Nga sumken ket dumteng di kiti panubo kiti biyag. Ada di kiti gondaway manong nemi nga jak maliklikan. Tirugso. Aglalo di kiti nalalapsat a babae. Na sumalabay kanya. Uhen manong nemi. Kaya't nangasawen, gapot na may sak nga lalaki. Ado di kitay kumamat-kamat, sumabat-sabat nga babae. Malaksid ti asawak iti Pilipinas, kanasawak ti Hawaii, nagbalinak pa nga playboy, manong nemi. Saan ko naliklikan di kiti solisong? Saan ko naliklikan di kiti babae? Napagayam ito itutuloy kay basa dito'y surat, pagkasalitaan, pagayam ito nga Nelson ang talan, kalbasan nga nasulbar na, ti problema na, nagbaling nga duwa ti pamilya na, wano at asawa na ita, saan na kanong maliklikan, di kiti babae, nga masidag kan ko na, kumbaga sa irik, sudat masidag kanawan ti magkapuna nga saan na nga tuktukan. Sa din mo pagtungpalan ti panagbalin na nga playboy, padaanan niya. Pwede man na naggaman kan kalblaawan, di kiti sponsors tayo, di kiti magtatrabahay ka na tayo, timulong, tumultulong, agtultulong at tumultulong ka na tayo. Kaya, thank you kani Nelda Saludes dito Paris, maraming salamat kang ka, ni Florendo Barit, nagramamaten kini Layla Litch dito Toronto, Canada. Ni Rizal Labukay dito California, nagraman ka da kumpadre Rogelio Boy, kani Delia Baldonado, Dabayaw Roland, kani Senio Osciano dito Canada, natatahulian, kani Nanatinang, ni Abirat Arnel, kani Ipag Christine Laguardia ti Australia. Happy graduation gayam kani Carlo. Carlo, happy graduation. Nagraduar. Carlo, congratulations Carlo. Ay anak na Arnel kani Christine Laguardia. Hi, kani thank you kada Nestor Timorcio, kasama tayo kani paring Ed Lasiste, ni Noli Lagua, nagraman kada Eddie Domingo, kani Mrs. na. Ni Anne Murray, hi Anne Murray, thank you. Ni kumpadre Vic Ramos dita Chicago. Nagraman tayo kani Susie Agas Coley, ni Marlene Nagon. Ni Marlene Nagon iti Hawaii, kahit nang ipakpakam mo ka nagiti taga-Hawaii, kasapunin iti pre-need plan. Kontakin nyo lang ni Marlene Nagon, kaktab trabaho isuna iti Valley of the Temples. Iti cellphone number 808-221-6590. 808-221-959. 808, sorry 808-221-6590.
kontakin nyo lang yung Sunay. Hi, kani Daruger, kani Helen Nakdal, ni Lisa Labasat, Rogelio kani Tesi Makuko, Dani kani Ana Akdal, Stamatan kani Cora Doronio, ni Reni kani Joseph Ramunes. The Nelson kani Mila uh, Ron, kung ako ba? Ron kani Mila Nelson, sorry manitikaw tayo. Stamatan kada Ignacio kani Neri Albior, da Leandro kani Perlita Sagario. Yan. Stamatan kani kada Marcel kani Emily Castillo, ni Ariel Estavillo. Ay, and happy wedding, happy watching kani Albert, ni Chuna Cagente, Compadre Canuto kani Compadre Maring, kani Fermin, the Presi kani Saldi Dagyo, bakasyon dati mabiit, Tita Pipias Bakaray Lucos Norte, ni Comadre Presi, kastamatan ka ni Saldi, anak na. Kastamatan ka ni Sister Marilyn Balico, kumabkablaw ng taga Santa Rosa, Sarat, Lucos Norte, ni Maria Braceros, Rosita and Prudencio Sanchez, nagramang ka ni Juicy Arizabal, Sadaba Sagario, kay ni Cory Sagario, asawa na. I-acknowledge naman ang papagayan ng viewers tayo. Hi, kani Felipe Sagid, manipo din ni Hawaii. Lilia Sonajo Bonus. Kamkablawan na kano, digiti opisyalis ni Barangay 4, Sarat. Kan kasama 10, kada tatang kaninanang na. Ni Agosto 19. Hi, Agosto 19, kan ganay nga buibuy na ito. Ni Glomelin Pascua, Annabel Fiesta di Tamawi, Hawaii. Ni Sinela Corpus, ni Jackie Bikak di Hong Kong, Rebecca Nagtalon iti Canada. Ni Marie Mugawan iti Israel, Nora Ganyo Alcon, Agno, Mary Jane Villa. Hi, Mary Jane Villa and family. Dita Toronto, Canada. Kumamkablaw kini Tata Ansing, Sumawang. Dita Kabungaan, Lawag City. Kasama ito yung kada Kumadre Vicky, Dodolaw, kada Kumadre William. And of course, kablawan naman tayo na Amalayan, Narding, ken Amalayan Linda, Gawiran, di Amalayan Rene, Gawiran, ken Amalayan Ella. Kasama tayo kini Amalayan Oscar, ken Dita. Dita matlayan Kabungaan. Da siya kini Jay, graman kini Jacob. Kasama tayo kada Eden Carmen Valdez. Nagiti kakabagyan na kano, ang kablaw na ida. The Sister Nati Pagirigan dito sa Luzon. Ni Melanie Rosqueta, the Ron Agor, kapalawan na naging kabagyan na dito Barangay 23, San Matias, Lawag City. Nastamatan ka ni Juliet Dancel. Norma Ramos, Eder, Albert Cagente, hi, paring Albert, so naging Chuna. Sheena Salen Rona, kapalawan na kano nilakay na ni Floriel Rana. Yan. Ni Mary Basog, Marita Bunao, dita Santa, Marita Bunao, Santa Monica, dita Hong Kong. Ni May Guillermo, nagraman natin ka ni Benny Tamug, dita South Korea. Ni Marshall Dumayas, paring Marshall, pare, thank you, dita Honolulu, Hawaii. Ni Josie Bagain Chen, nagraman natin ka ni Eileen Rivera. Happy birthday to my husband, Toy Million Rivera. Itagal daw dito Emma Beach, Hawaii. So happy birthday kaga Milton Rivera. Ni Eden Carmen Valdez, Richard Gawiran, Christopher Cabel, Glenis Mut, ni Rosbelia Miguel in Singapore, Josephine Ilang. Agraman mateng ni Gina Padilla Kalimlim dito Dubai. Ni VL Agiran. Hello, Ate Errol and Best Chris ko na. Pagkagayam ni hintayon ituloy nga ibasa dito'y surat. Kamedyo atin dugpayo. Di ba kasalitaan, di ba gayam tayong
Nelson Antalan, panagsurat ni Leonor Reyes Melchor. Ngam kasano manong naming nga makontrol ko di bagi kanadalat na di ko daway nga jak maliklikan di makaaramid ti basol. Kasano nga min manong nami dagiti met babae nga kakalapsat yu masidag kanya. No met makita ko tinapupudaw nga lupuda, wow, kanabak na nga puon ti barokong na, kaslamat pen rumasok ti darak. Dahil tan tumatan manong nami nga agkaraapa kamin kini Maria Venus, nagkarkariak mo rin kung kuha na kaliklikak na gini babae. Iri may sa nga bigat nga panag-sursur ko kada kiti supervisora kuno kit-kitay ka kwarto iti hotel nga pag-ubra. Nakagtengang iti rooftop. Wow. Ada may sa nga babae manong name nga nakapaklib iti atindog nga tugaw. Imasidega ken kuha na nakiktutak. Idi agdata dahi nga babae. Nakataples, my God. Napamulagat ak, idi makita tinamak na nga barukong na. Kinuha, idi agtagtagargar nga buses. Ma'am, can you cover up yourself? May parit tinakataples dito hotel. Ngiminsong bat naman ang name. How can I enjoy the sun if you want me to dress up? Besides, it's not in our country. Kinuna. Simong batak net manong nemikit kinuna. Ma'am, if you need privacy, there's a place here in Hawaii which is at the north shore of Waikiki. Kinunak manong nemi. Kinuna. Can you bring me there? Wow. Sa bali manin dito manong nemi. Nagamamu kami dati nga babae, manong name nga nakataples. I'm Darlene. I'm from Copenhagen, Denmark. Inyamamok mo tibagi, I'm Nelson Antalan. Kinuna. Mababa yung tibusis ko, manong name mababsog di gini matak, amang matmatmat ken kuhan. Kinuyog kangurod ni Darlene na pa ni Jay Waikiki Beach sa Jay manong naming impapas natin nag-sunbathing na nakataples, nagmalmalem, astat aramid na. Aging guys, sumipngatan, inasigak ni Darlene, kaninyawis ko di pa nagsublimi nito hotel, nga imatunak namang sub-supervise, nagtumpalmet karod manong nami. Nag-drive back iti paspas, takayat ko ti makagteng na dagos iti hotel, manong nami, nga pangisubliak, Kenny Darlene. Tagawid ak tumaten gamuta, agur-ora yan ti pamilya. Apa mga nakagteng kami iti hotel, inawis na ni Darlene, nga uminom iti wine. Nako, jak manan makaliklik. Jak nakapagkadkad manong nemi aging ka, nga nasarangsangan ti katawa ni Darlene. No daduma manong nemi, kat kasla, iranta na tagdumog, kat makitak ti puon, ti barokong na. Manong nemi. Napamunay natin nga pa nakasuliso. Aging ka manong nemi, nga tsak napupuutan. Ar-ara ko panakon ni Darlene. Manong nemi, nakaalalisto at numayanan inisolisod. Pamusulik ti bagik no apay nga nagbalina ka nulupoy, apay gamin nga gwapo, apay gamin nga alistonak nga sitgan, kan sulisugan na kiti babae. Naging nga si Magpetak diti pagtaingan mi Juan. Nakita man
ni Venus, Maria Venus Tilangak. Nakita na pa yan, manong nemi nga the lipstick, iti kwelyo ti Manong. Agpungtuten. Agapa kami manen, manong nemi. Nakaasik tumanen, agpampambar, agrasrason, agpalpalson. Kasta-kasta ti matas pasamak. Saan ko maliklikan, manong nemi, ni babae, ng ikarkarigatak, ngaliklikan ita. Ay, irik, ti umasdeg, apay ko mangamin nga jak tuktukin. Naging iti panagawid ko, di pagtengan mi, awan nga natatgak ti asawa. Iti amampay na kunak tinakin ko. Tumenggan ti rabi, manumnemi, idi ta sumangpet ti asawa. Di mabayang, at nagsarding ako sa ti batog, ti balay mi. Si Mary pak iditawa manumnemi kinakigtutak. At lalaki nga nangitulod kan kuala. My God. Balbalsan nagsamot din ti asawak. Amom dito Hawaii manong nemi kat no dita Pilipinas maaramid ti lalaki, maaramid met ti babae. At dapat dito Hawaii manong nemi. Hindi makastrek ni Maria Venus manong nemi dagos ko nga sinalangan. Sino na dyan lalaki nang itulot ka ha? Sino? Amom ti sungbat na manong nemi. Sarcastic. No maaramid mo, maaramid ko Napaumalak iti da itanganan ng kumanin. Naamiris ko nga madin ti mapaspasamak iti pamilya. Kat kamutasan ko akayat marakrak ti pamilya king karik kini Maria Venus kaliklik akong di babae. Nagsagsangit ti kastaunay ti asawa kini narakop ko. Naging narakop kami. I'm sorry. I'm so sorry, Maria Venus. Saan kong tungaramitin? Ikarik. Nelson, no paging bagakeng ka. Ganoon at maramid mo kit maramid ko mo. Yung nadalusak kit sinadalusak tulata. Kinunana. Kaya mapay nga tama nung nemi nga saan kong matungpal ti karik. Iti may isang agsapa nga managkumubra kiti hotel imbasdek ti may isang nanapsat nga babae. Wow, babae man din man. Nagdamag data nga nalapsat na babae kanya, kinlawlawag kumet, nga empleyado at kinideta nga hotel, nagtungatong ti babae manon nini. Naging gana nga namo, kadagiti katrabaho. Iti salud-sudik no si Sino na dyan nalapsat nga babae. Nakiktuta kini bagada. Pare, trabaho ko dito, di mo amo na si boss mo. Isot aking kukuha iti hotel. Hala? Maglagi din tawan timbagat nga madisika. Gabuta nagagetak, masansan, manumnemi, nga maunan nak ti babae, naking kukuha iti hotel, nga pagtrabaho. Naging ga inaldo meten nga awisan na. Iti aking kuha ti hotel ni boss ko, manumnemi. Kuhan, awisan na. Katsak manin maliklikan ti rungso. Wow. Boss ko nga mismo manumnemi. Nasa sino kami ti lalaki nga saan nga rumugso. Ininto ti babae mat ti umasadag. Alaman. Iti hababa nga pandao manumnemi na adan kami pa yan ti relasyon iti manager ko. Naglaing ako. Regregalwan na kanag iti agkakangina nga arwaten banag kapag sidsidaawan ti asawa at manumnemi. Ngem, kadagaron. Nadagdagan ti panagatap na nga talaga nga jakpulos maliklikan di kini babae. Iti may sangal daw timbawag ti manager ko agdigdigo sa idi manumnemi. Iniawat ni Maria Venus ti telepono. Salpasan na ti malikoden. Uy, tiladdan na kini bagbaga ti manager ko manumnemi. Uy, ibagbaga na. Nga nalinga kanu, nagtrabaho itirabaho ti kama. Diyak nagunon nilatan manumnemi tamang numangig ti asawa ko na.
Ngayon dirumwarak iribanyo manong nemi pinasabtanak nga tiniro ti tsinelas ni Maria Venus. Nagayam, dagit timbagbag ati manager ko. Babayin ti extension ti telepono. Dita manan ti adaddan nga panagapapami manong nemi. Di man na pagsasao manong nemi nga amin nga bilang katagpulo. Naduktalan ni Maria Venus ti panakirelasyon ko ti manager ko. San kon nga na di ba? Talaga nga nakumpirmaran na. Pimmanaw iti pagtayngan mi. Intugot na dagiti duwa anak mi manong nemi. Nagbalin nga kawaw ti pagtayngan mi. Awanan ti mangmangi ko akat katawa dagiti duwa anak mi. Dito yung na amiris ko manong nemi dagiti nagkaado nga bidtot ko. Kaboy ti daytoy. Intertured ko manong nemi. Tinangtawag, tinawagan ni Maria Venus. Tinawagan kat nagpagpakaasya ak inulit-ulit ko tinagpakawan kat nagkarikan kuha na nga sa Anton. Tama na. Jakto nararamiden. Liklik at talagan ligiti babae. Awanton ti sa bali nga babae ti biyag ko nito is-iso. Agraman di ay babae di Pilipinas kuna. Aging nga nagsubli na matlayang ti sidong ko. Inulit-ulit ko tinagkarima nung name. When? Narigat gayam ti maawanan ti pamilya. Iso nga manipo di din, ore kasano ti panang sulsulisog kanyak dagiti babae. At damit laeng ka dagiti lalaki. Sangga di mano? Awan ti maramidam. No talaga nga saan mo akayat? Awan ti maramidan di babae, no saan mo akayat? Vice versa, awan ti maramidan di lalaki, no saan nga kayat di babae, di ba? Nagpatingga manong Nemia talaga nga tungtong pali kong ti karik. Uwan, liliklik ako di babae. Imbas na ko mga talaga ti nagtrabaho gabot na duwa ti pamilyak na suportarak. Ti pamilyak di Pilipinas kan ti pamilyak dito yung Hawaii. Mawatan ba't ni Maria Venus manong Nemi ti saadak nga daan ti duwa nga pamilya nga subsuportarak. Kat no na duma isupayen ti mangipalpalagi. Oy, Nelson, ti pamilya medya Pilipinas. Dasan niyata, kandi kita anak yun. Di mo liplipatan, nga ipauitan idatul yan. So, pahen ti mangipalagi. Manong Nemi. Kadita nga agdama, Manong Nemi, naggraduaren iti kolehyo dagiti anak ko. Tapos na tayo nga anak natin. Nagpatinggan, Manong Nemi, dagiti al-al daw, nga napno ka dagiti panubok, napno ka dagiti dawel, nga agpanggap amang rak-rak ti napudno kayat, nga sa nga nagmalegi dito nga daw. Nagraduaran Manong Nemi, dagiti anak ko, iti Pilipinas. Huwag nagpapada, nga maestra, dagiti duwang anak ko, nga dagiti Pilipinas. Saan ba't nga nag-asawan, ti asawak sa dyan. When, timbukbuknan ti panawon na ka nakita anak mo. Talumit ti bunga mi kini Maria Venus, naggraduar ti kina maestra, ti inauna, graduating with 10, inaudi nga anak ko. When, soon to be a teacher, puro maestra ka na maestro, manong nemi di kita anak mo. When, my kids never see yet the Philippines, kung na answer with my wife someday, kahit nasa when manong nemi. Kaya ti panagbakasyon ko, pag amuak to, di kiti duwa, ababay ti biyag ko. Juan, namnamaek, itukot ko to ti pamilya, kaya nagbakasyon ak dita Pilipinas, tapno, agam amu di kiti duwa, ababay ti biyag ko, ken di kiti kakapsa. Manong Nemi, dahito yan din nagpaningpatingga, dati pangatitugan, amakasalitangin na kinsalaysay, ken ni Leonor Reyes Milton. Kat sabi ko ma, tandamat ni batik nga adal, ken liwliwa ka nagadipanak na dimngeg, ken nagbuya. Ado nga rigat, managsakripisyo, ngam sa lahat nga maliklikan, di kiti suliso. Ngam agyamanak, tanagpatingga, tinak panagbalbalyo, panagsingsingpet. Nga naikanak kiti kundaway, tapno masulnitak, di kiti nagkurangak,
ken maatur ko, dagiti nagbalin na bindot ko. Tuwing nga ron mautang nga pagayam mo, Nelson Antalan, tubo iti pinili, agdamag nanayad ka nagtatrabaho nito'y Hawaii. Babayan ti panangisurat ni Madam Leonor Reyes Melchor, ini Batasyon. Pamagayam, nalpasan din tayo na ibasa ti surat. Sabi ko mata, kadigri sumasarunong mundaw ang pamagayam. Kahit adda kayo tumanin, nga dungeg, kanagbuya, kanag nga programa tayo, Dear Manong Nene. Di sabalin tumanin nga pakasalitaan, nga tayo ibasa, nga ka po kanag iti agbuy-buya, kanag dungeg ka na tayo. Dagiti saan min nga na-acknowledge pa papagayam nga nagbuy-buya. Thank you ka na kay amin nasa kapana. Tapos makala kam ganudan ito nagan dagiti nagsabi ka na kayo. Kamlawan tayo man dagiti pamilya tayo ita Manila ni Michael. Malugan tayo ni Michael Ohario, sabi tayo ni Nema. Ni Nema Lynn, graman ka na Simon, ni Maima, hi Simon, kan Maima, ni Mafel, kan ni Carla. Sama tayo dita Santa Ana, Cagayan, Barangay Tangatan. Kablawan tayo, da Manong Romy. Hi Manong Romy, Romeo Ruiz. Sama tayo da Rema, kan ni Rodel, kan ni Nagitandag da ni Romel, kan ni Nagitandag da. Sama tayo dita kabungaan ni Jay, ni Shasha, kan ni Jacob. Ayan, dito Montreal, Canada, da Abalayan, Tuwardo Inay, kini Abalayan nga misis na Kim, kasama tayo kini Keisha, hello Keisha, da Iko, kini Andre, da dito eskwela, yan. And of course, kita na dumapay nga tayo acknowledge ni Eleanor de los Santos Bautista, happy birthday, tayo asawa na ni Dwight Marco. Ni Rodi Carlos, thank you. Hasta natin kini Marie Chris Ballesteros. Geraldine Sullivan Dansalan. Iti Macau. Mira Kulubong. Hasta natin kini Ryan Pambit Yahin. John Onciano. Kablawan na rin taga Bulangon, Damag City. Honesto Layawen. Kablawan na ni Mila Rose Jane Layawen. Kandi anak na ni Tabatak. Michael Angelo Rivera, happy birthday to my dad. Kuna lang ni Milton Rivera. Kinablawan tayo ni tayo, di ba? Stamata ka ni Lilia Jackson, ni Cherry Tinko, agdaman ka ni Antonio Yoro, ni Lena Carnate Cadiente. Pumakada kami pamagayang manipod dito'y Nemars Istorio, amasanakan dito'y Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City. Kinaduhati dito ni Nemi Ruiz Jr., Stamatan, my one and only, Merlin Pascual Ruiz. Kanatun pag-aimyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Babay na po. Sabi ko matanda kayo tumanin. Si Baiti Radyo yo, cellphone yo, kung ako ito no bigat. Isama din tumanin na pakasalitaan. Ganito yung basa. Manong Nemi. Umayat ken ka asumangbay. Awit ko daliday ken tarumpingay. Pakibin ken ka ken paandingay. Agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi. Palubusan na't kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagit na alas huwen mo napintas. Intarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagitinas ken asumanta. Dear Manong Nemi. Gagayem, awisan da kayo ang tumungeg ka nagsurat iti dayto na programa. Apakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biyag kinayat ang napasamak iti kalman. Iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan
amang tet ulidan ken libliwa itibiran. Dear Manong Nemi,